Юханшывсемпе пӗве кӳлӗсем пӑрпа витӗнчӗҫ ӗнтӗ, анчах ҫанталӑк кӑмӑлӗ ҫаплах улшӑнса тӑнӑран вӑл ҫирӗпех мар. Ҫӑлавҫӑсем ҫынсене асӑрхануллӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Кун пирки Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче иртнӗ пресс-конференцире сӑмах пычӗ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Хӗллехи кунсенче юхан шывсемпе пӗве кӳлӗсем ачасемпе пулӑҫсен юратнӑ вырӑнӗ. Анчах пӑр ҫине ӑҫта килнӗ унта тухма юраманнине асрах тытмалла. Уйрӑмах ҫак вӑхӑтра хӑрушлӑх пысӑк теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫанталӑк пӗрре сивӗтнине тепре ӑшӑтнине пула пӑр пӗрешкел хытман. Пӑр хулӑнӑшӗ паянхи куна ӗнтӗ вунтӑватӑ, вунултӑ, вунҫичӗ сантиметра ҫитет. Анчах эпӗ каласшӑнччӗ, пӑр хулӑмӗшӗ вунҫичӗ сантиметра ҫитет пулсассӑн та унӑн ҫирӗплӗхӗ питӗ япӑх. Ҫанталӑкӗ ӑшӑ тӑрса кӑштах сивӗтрӗ. Ӑшӑ ҫанталӑк тӑнӑ чухне юханшывӑн шыв юхӑмӗ пӑрӑн айӑлтан пӑр хулӑмӑшне пӗчӗклетсех-пӗчӗклетсех тӑрать. Вырӑн-вырӑнӑн уҫӑ лаптӑксем те пур. Ҫавӑнпа та эпир информаци парӑннӑ чухне хӑш вырӑнта мӗнле юханшывпа пӗвесем ҫинче уҫӑ лаптӑксем пур, ӑҫта тухма юрать-и, юрамасть тесе пӗлтерсех тӑратпӑр. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем юханшывсем ҫинчи лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Инспекторсем кашни кунах пӑр хулӑнӑшне виҫеҫҫӗ. Кӑтартӑвӗсене тӗп управлени сайтӗнче тупма пулать. Рейдсем вӑхӑтӗнче ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те тӑтӑшах аса илтереҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн республикӑра пурайне кайса путса вилни пулман пулсассӑн та пирӗн Чӑваш Республикӑра пурӑнакан пулӑҫсем, хӗллехи пулӑҫсем час-часах юнашар республикӑсене тухаҫҫӗ пулӑ тытмашкӑн. Декабрӗн тӑваттӑмӗшӗнче пулчӗ ӗнтӗ инкек пулса иртрӗ. Пӗр ушкӑн, икӗ ҫын, ашшӗпе ывӑл ачи, сакӑрвунӑ ҫулхи, утмӑл ҫулхи арҫынсем пула тухаҫҫӗ Сӑр юханшыв ҫине. Пӑрҫипе кайнӑ чухне иккӗшӗ те пӑрайне каяҫҫӗ. Сакӑрвун ҫулхи ашшӗне ҫӑлма май килмен. Вӑл вара путса вилет ӗнтӗ. Утмӑл ҫулхи ывӑлне ҫӑлавҫӑсем ҫитсе кӑлараҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра юхан шывсемпе пӗве кӳлӗсем ҫинче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫе ултҫӗр техника тата виҫӗ те икҫӗр ҫынна явӑҫтарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах кашнин харпӑр хӑйне упрамалла теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Пӑр ҫине машинпа е юрҫӳренпе тухни инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те асрах тытмалла. Пӗлес пулать, мӗнле вырӑна тухаттӑр. Ҫак пӗвене, кӳлне, юханшыва пӗлес пулать. Ӑҫта инкеклӗ вырӑнсем пур, ӑҫта кайсассӑн лӑпкӑ пулать, хӑрушсӑрлӑ пулать. Пӗлмен юханшыва, пӗлмен пӗвене кӗрме те тӑрмасть. Юханшыв урлӑ каҫмалла пулсассӑн пӗччен каҫмалла мар. Ушкӑн кам та пулин юлташ юнашар пулмалла. Ачасене те куҫран вӗҫертме юрамасть. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Пӗве кӳлӗсемпе юхан шывсем ҫине вӗсене пӗччен ямалла мар, теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев.